Dem û wext weş. Şima xeyr amê bindarîyê zonê Zazakî. Şima xeyr amê bindarîyê zonê Zazakî. Şima belkî zafê embaz, sêrwan, temeşewan vacir kî Macîr Cîran hanî eyîgî nêzanibê se. Bindarî çi ya, çi nîya? Bindarî kultur, zagon ma Zazon id, wextonê ma dod cuyên, yon zî bişîn ware, ware cuyên, kênê ezêb, yon zî vêv newî, hendê yo grup, hendê yo kom, vatê xwu kerên yo, pîya şîn cawo go amên pîyeser, qal kerdin, muşere kerdin, welhesil vatê xwu kerên yo, pîye het, ci ra vatên bindarî. Kultur ma Zazon id bindarî semê cînona yo sebebe ku, semê kênona, semê çênona yo sebebe ku zaf xas ib, orîjînal ib kî kênê ma, yon zî vêv ma eger meşkên bîyer pîye het şuêr, vatê xwu kerdên yo, saetê xwu kerdên yo, pîya dên ra şîn tibêr dowa, yon zî kî ma vac tibêr warî ya, caw ma ware dib. Nîyo bin yo dar id, nîyo vêr yo înî id, nîyo zî sêr yo kurra, sêr yo kueşka, welhesil yo bîno, yo binê însono ma ra dûr, cemat ra dûr, şeş hot heb kênê, nîyo şeş hot heb vêv, vatê xwu kerên yo, amên pîye het, dên ra şîn bindarî. Ma tira vatên bindarî. Zon ma d bindarî. Ini semeda mi hes kerd, ma re re wextonog mecal ma bibse, ma tor şairon xwu ya, tor senetkaron xwu ya, hozanon xwu ya, vatê xwu Zazakî vaj û namê program iz mi na ri bindarî. Ewro programa name bindarî, bindarîyê programa şaîr ma o ercîyayê Şar Varto, zaf weş şîron nusen, Îbrahîm Doğan Xoca meyman o. Îbrahîm Doğan Xoca qaso ku hendê ku mi şîr ey nuşteyê mi ma vaj temaşe kerd, ew xwu zon ma ser weş nusen, qelemê yi xurt a, emir yi 60 vîyerto, Humay saet weş û emir derg bid ci, şîron xwu zafîn id koyon Çolîg ser iz tim yo di heb misron çi eşken vînir. Varto hêt ma vaj girêdeyê xwu Mûş o, Varto yo ma vaj şarabera Zazay zaf tê cuyênê, Îbrahîm Doğan Xoca zî uca ra wo. Varto nizdî Çolîg o, coğrafya Çolîg o, Mûş cîye ra zaf dûr nîya. Eyk şî zon. Şaîr ma û ercîyayo bînî zî şima zafê yê program Macîr Cîron ey sîyer kên zon. Farî Ergun şar Sûk, nîyoz ma vatên Suêrek. Şaîro ercîyayê zaf re şima program id ey şîrîyê vatê ey guştarê û sêr kerd, temaşe kerd. Ey mar şîron xwu ewro biwonir bi zon ma Zazakî. Inkê ra şima pîr û pîya xeyr û selamet amê. Hecî Özçelik ti xeyr amê, Gürsel Sarıkaş Xoca zî mi yore kerd meyman, awiz zî Varto ra. Ti xeyr amê çimon ser, Asim Mavzer ti xeyr amê sar û çimon ser, Ayhan Akın Xoca ti zî xeyr amê sar û çimon ser. Sar û çim şima weş ib. Ezîz Temîzbaş, Ezîz Temîzbaş şar Suêrek o, şar Sûk, ez xelet nîyeb, eger Sûk nîya se belkî Çermûg ib. qisur ci mon, mi xelet vase, xeyr amê çimo ser. Cumalî Qehreman, şaîrê ma o ercîyayê, ew zî rey rey program ma d şîr xwu wendî, ma sîyer keno, silam û kilam, ti xeyr amê. Mucahît Ataş bira, ez xelet nêb, şar Xarpêt o herhalde. Homa sîyer ken, ser û çimon ser amê. Ramazan Yıldız Xoca maldar, yanî ma zengîne ra von maldar, zon ma zengîne ez texmîn ken herhalde erebî ra kot, dekot mon zon ma. Ama ma xwu yo merdimok zengîn ra kultur ma d vatên in merdim camêrd û maldar, yanî zengîn. Maldar o welatperwer, şarê ma Zazon, zonê ma Zazakî, Ramazan Yıldız Xoca, ti xeyr amê, ser û çimon ser amê. Belê, sêrwanên, temaşewanên ercîyayê, şon şima pîrûn weş û selamet ib. Eyîgê ina saeta pê, cuwa pê, rojon pê bînon ma sêr û temaşe bikir, her wext eyîn weş ib, selamet ib. Belê, Ezîz Temîz Baş von şarê Swêrek o, dewidê Basêrî ra wo. Çimon ser, Swêrek ra wo. Tamam. Farî Ergun Xoca, înşallah ma sîyer kên, yarê yo program id Farî Ergun Xoca neşka bêro program, ewro ma program id newi ra ca da Farî Ergun Xocayî. Îbrahîm Doğan, ez rona teqîb keno, sîyer û temaşe ken, awi zî zon ma ser helîyeno, cigerî vêşen, zon ma Zazakî ser nuştê xwu est, şîr xwu est. Ma hes ker ewro hem şima bisirasnî, ey nizdî ra hem iz mar beşko çand şîron xwu biwon. Îbrahîm Doğan Xoca, ez texmîn ken, ez ew namê şima nivînen, înşallah şima îtya. Abdullah Çiçek bira, ti xeyr amê, selam û kilam. Burhan Çakan bira, ti xeyr amê, selam û kilam. Fatma Malkoç, wayê ti xeyr ameya, ser û çimon ser ameya. Fatma Malkoç, embaza ercîyayê, eya Zazakî ser şîr nusena, ez texmîn kena, hîkayet iz nusen. Inî rojî peyîn mi çond kitabî guretî. Inî pîyer kitab zaf ra tayn Zazakî yê. Mi kitab Berfîn Jêle newi da waştiş. Ez raşt vacî, ez hetonî mi ra yen, ez bi îmkanon xwu kitabon şaîron ma êrnen. La ez vacî ez eşken pîrûn bêrnir nê, heqeten, binê vacse, yanî şaîr ma maşallah nuştox ma zaf î, ew semed neşken belkî pîrûn pîya bêrnir îmkan biyar. Mi çon çon ra êrney, heqeten iz heton mi çew mi dest ez ken. Farî Ergun Xoca, ti amê xêr amê, çimon ser amê. Mehmet Sarı bira, ti xêr amê, ser û çimon ser. Şon şima zî weş ib, rêbêr şima, ti xêr amê, may bo kamera esta kom o. Aha, Farî Ergun Xoca, kamerayê xwu erşawita, amo ser û çimon ser, mi zî guret, qebul kerd, ti pîya hêt pîya amê, ti zî hona newi ra qebul bikir. Serweş Deza, ti xêr amê, ser û çimon ser amê. Farî Ergun. Merheba. Ay merheba, ser û çimon ser amê. Dado, lo mina tu dest a. Şima seyne rehet î? Ma rehet î, weş î, ti rehet bî se ma rehet î, ti sinî rind ê înşallah. Arojkana ma nişa bikewê program, ewro ma ecele kerd, ez kewta. A, xora verên ma WhatsApp'la uğraşmış bî, yanî Facebook bise bi kolay zaten. Wazenê nika ti qisanê xwu bidomnê, ez dima kewna mîyan. Belê, ti xêr amê, çimon ser dado, saetê tu weş o înşallah. Allay rê şukir. Allay ê ke ma temaşe kenê, embazî, hemşerîyê ma, fikirdaşê ma, zazakêşê ma, dilgêşê ma, heme rê eleykum selam, heme ser û çima ser ameyê. E, wele hemû pêro pîya saro çimon ser amê. Ti saro çimon ma ser amê, dado ercîyayê. Ti hes kenî, çê xwu, kamerê tu yo jo binê astaraxê kê tu zaf muejneno ra, yona binê, a, gina er, Fahri Ergun Xoca, ti pîya gina er, newira kamera bişaw Fahri Ergun Xoca. Belê, Zerweş Deza, mi va ti zî xêr amê, şon tu zî weşê biro delal. Ewro emşo ma vaj bindarîyê zonê ma ya. Zon ma ser tabî kî ma wazên zaf çî bib, ma ni dereq di zaf sarê xwu zî dejnên. Ma nusên, tey embaz ma belkî ma xwu rind nidon fom kerdiş, nîyoz tey zî sifte ra îdeolojîk nizdî tey çîyon bên, niwazên ma fom bikir. Ben, hal dinya o, gereka ma beşk qal bikir, binusir, yo bînon fom bikir. Fahri Ergun Xoca, ti newira çîyê xwu bişaw, kamera, newira ti bişaw se, ti mi sêr kenî se, lazim a ti, eger kamera nivînên, program ra vejî ti ber, newira bêrî program, ew çax ma eşkên tu newira ma ra kamera bişaw, ma kamera tu bigir. Îbrahîm Doğan Xoca, şarê Varto, Gimgim, tey tiya, tiya nî nizona, ez tu nivînina, ti zî kamera ma ra bişaw xêr xwu. Şaîr ma, şar Xarpêt, o Sarconiş, o hinc, ma vaj mehlem û ercîyayî şaîr him zon tirkî him zon zazakî ser Yusuf Sarı Xoca ma sêr ken. Yusuf Sarı Xoca, şon tu weş ib, ti xêr amê, saro çimon ser amê. Ez xelet nêbi se, ti hey Çolîg id mehlemê kên, itya ra hetonî Çolîg, selam û kilam. Belê. Asif Mamzer von se von, maşallah, zemon ti est, kitab zaf ti ey pîyer wonên, ez pîro wonen. Îbrahîm Doğan Xoca, ti xeyr amê, saro çimon ser, kamerê xwu şawit ta Îbrahîm Doğan Xoca û ercîyayê, mi kamerê tu guret, ti pîya gerek tu qebul bikirî, beşk bêrê program. Yan zî ku bername. Mi kamerayê Îbrahîm Doğan Xocayî qebul kerd. Ama ez tipya, ez texmîn kena tipya erzîyayê kamera qey. Îbrahîm Doğan Xoca, kamerayê tu mi qebul kerd, tipya watono pê ser amê tu ser, ti gereka ti zî newira hanî qebul bikir, yanî onaylaman lazım. Ben kendim kabul ettim ama geri verdi, bağlanamadı. Niye? Sizin Facebook'unuz güncel mi? Yani Facebook'ê tu newe o, on niye? İzzettin Güneş, ti xêr amê, saro çimon ser bira, İzzettin Güneş, çimon ser amê. Belê, ez ê bon, Fahri Ergun Xoca, kamerayî newira nameya, qey nameya nizona. Îbrahîm Doğan Xoca zî kamerayî tipya şî. Belê. Embazên erciyayên, ene programê de hende ma dest ra bîyer siyaset zêder, zafîyer nîyoz ma senat, kultur xwu ser vindên, şîr wonên înşallah. Hetonî ma dest ra bîyer ma o qedê program wazên, pîya ravîyerin ra, înşallah şima pê şa bên. Şima çond pê şa, ma zî hend pê şa bên. Têne yo meraq ma, têne yo kar û xebat ma esta kî ma pê zon xwu qal û qise bikir, şîron biwonir, kilamon guştarê bikir, pê şa bir, şima zî pê şa bêr. Fahri Ergun Xoca, newira kamerayê tu mi qebul kerd, înşallah ti yê narê nîgnên er. Ez vana qey ame. Fahri Ergun, ti xêr amê newe ra dado. Ya keko, wellahî ma şana pêmîyan ama neyse, wina îdare bikerê ma. Rind o. Rind o, rind o. Xo mi va, yanî yo bine, mi va yo bine, jo bine yonzê, ez a pê telefona program kena, neşkena cewab bi. Tu xoca newe ra kamerayê xo bişaw, Îbrahîm xoca. Dado. Ha. Tey seke saet tu sinîn o, keyf tu rind o? Da wellahî ma yê keko xo ver danê. Serrê ma ravêrdî 75, o do biqedîyo. Roj da rojî ra o, Allahî rê şukir, ma qandê şardê xwu, telebelixê xwu ra heta ewro ma qeyretê xwu nêabirna ci ra. Ma ser o vinderdî. Roj bi roj ma yê ver de şinê goreyê ney, goreyê 50 serr, 30 serr verî hem rindey esta, hem xirabey esta. Rindey bî wexta hemine zazakî qisey kerdê, hemine dimlî qisey kerdê. 180, 90, 170ê ma, 190ê ma Sêwreg mîyan de qeçika pêro dimlî qisey kerdê. Ewro şo bigeyrê dewan de bile, ancax dewan de qeçekî zazakî qisey kenê. Yalnız no esto, dil bilimci, yanî ê ke zazakî rê wêr vicenê, ziwandê marda xwu rê wêr vicenê, nê bî vêşî, nê, qirtikê kemaneya ma esta, ma pê nêtepşenê, ma pê, yanî pê de raştî nîyê, tayn coka rê no do ci ravêro, no do ci ravêro. Însanî finê ra nêresenê cayê, etim vana heta ma fakulte biqedîyo, îlkokul esto, orta esto, lîse esto. Ma zî hewna îlkokul dönemî dir ê. Ma nezdîyê 10 mîlyonî zaza esto, 10 mîlyonî zaza esto. Hewna jew giraneyan de ci çinî ya. Vizêr mi yazı kerdbi zaten. Terîqetî, belê, cemaetî bile nê siyaset de yenê gündem. To fehm kerd, feqet zazayê ma nînê. Çirê? Çunkî hurg sere ra qiseyê vicêne. Her kes fikrêndê xwu vano. Belê. No zî cezayê ci ma ancenê. Belê. Dado, Îbrahîm Doğan Xoca vano, cîran newe ra kamera birişo, Xoca ercîyaye newe ra tu mi rê kamera bişo. Îbrahîm Xoca, ti newe ra program ra vejê ti ber, yanî Macit Ciran'ı izlemekten dışarı çık hocam. Programdan ayrıl, yeniden Macit Ciran'ı takip ederken kamera yeniden önüne çıkar. Kamerayı gönder hocam, ben sizi alayım. Belê, raşt vonê dado. Malay Cizîrê ti xêr amê çimonê ser, mêmanê ma yê ge Îsmaîl Çiqaray ti xêr amê, von tu rê qewet bo, tu rê zî qewet bo. Bünyamin Yıldız, tarîxçî Zazon, ti xêr amê sero çimon ser. Bünyamin Yıldız, kitab ey zî mi guret bo. Çaw, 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 çaw. Ene zî kitabê Bünyamin Yıldız Hoca o. Çima ser, çima ser. Hetê ma, hetê ma zaf. Ene zî kitabê newe mi guretê. Ene zî kitabê Fahri Ergun mi nuştê, mi nêrnê, mi rê şawitê, erşawitê adresê mi, Heq ci ra razî bo. Berfîn Jêla, anc Fatma Malkoç, mi newe biernaybî. Belê. Xoca, tu vatê xo vacirê. Îbrahîm Doğan Xoca, tu ma sêr kenî se, tu program ra tipîya vejîye se, tipîya bîye. Nika Încî Sarıtaş, way ti xêr ame çimonê ser. He. Dewam ke. Keko, Derdê ma çiço zanê, derdê ma no ziwanê ma beno vinî. Ê, ez goş nona tu ser, xoca, tu no ziwanê ma beno vinî. Türkiye de, Türkiye Cumhuriyeti, wexto ke Cumhuriyet îlan kerdî, verê Cumhuriyetî Osmanlî bi. Osmanlı padîşahlığı 600 serr hukum ramit. Hurg millet rê heqê ci day, bi ziwandê xwu ya nuştê, mektebê xwu bî. Belê. Nexweşxaneyê xwu bî. Her kes, hurg millet ziwandê xwu ya qisey kerdê, kulturê kesî vinî nêbîyê. Coka rê 600 serr ramit. Ê çi wext ke Osmanlî xilîya, nafin cumhuriyet roneya, cumhuriyet çiçî yo? Zek Tirkî vanê, halkın kendi kendini yönetmesidir. Belê. Cumhuriyet ke ame, gerek milletvekilî meclîsê arê bîyê, wekîlê şarî, wekîlê Kurda, Laza, Çerkeza, Tirka, pêro meclîs de şirê, memleket yönetmiş kerê, padîşahlixey rê son day. Belê. Labê nafin se bî, se bî, nafin anayasa vetî. Va Türkiye'de yaşayan herkes Türktür. Türkiye'de yaşayan herkes Türktür. Ya no demokrasî yo mi? Nasıl, senî beno şewê de Türkiye'de herkes beno Türk? A roj ra tepîya ziwanî bê Türkçeyî, ziwanî pêro bî qedexe. Belê. Qandê ney çend bedelî deyay, çend mucadeleyî bî. Ez 68 kuşağı ya. Îna lejî mîyan ra ameya. Türk soluyu ma, Kirdasanê ma, ma pêro uluslar kendi kaderini tayin eder düsturi Leninizmi, qandê ey ma pêro bî jew, ew ma mucadele da. Bol embazê ma kişyay, merdî. Ez zî bîya dirbetin, mi kişta, Mehmet Can Tekin kişya, Qedrî kişya. Neyse, yanî bedel deya. Abonî ewro Allay rê şukir Kirdasê ma, Kirdasê ma dana ziwanê ci beno vinî, a dinya zî ca giroto, milletvekilî zî, seçim zî, siyaset zî, HADEP esto, Allay rê şukir, mucadeleyê xwu dano. Ama no ara de ancax ganê ma yo veşeno, ganê ma Zazayan o veşeno. Çunkî ziwanê ma yo beno vinî. Ziwano heqeten beno vinî, şima ferqinde nîyê. Ma wariştê pê de telefonan de, WhatsAppan de, Facebookan de pê de qisey kenê, ê pê de qisey kenê se merdimî nêravêrnenê. Welatê ma de, welatê Zazayan de, Dimilya de şarê ma ferqinde nîyo. Coka rê ma gerek şirê şardê xwu mîyan, şewî virazê, tîyatroyî virazê, konferansî bidê, etkinliğî bikerê. To fehm kerd? Vacê, vacê şardê ma rê, vacê kekoyê min o, dezayê min o, ziwanê şima o beno vinî, ziwanê marda şima o beno vinî. Aya bê qirtikê ya. Yanî ma qeçkanê xwu aya kerê se, ma şarê xwu aya kerê se, ti înan kenê ma do rehet bikerê. Xortê ma estê do pêrdê dewada xwu rê wêr bivicîyê. Xortê Zazaya namuslî yê, xortê Zazaya yeter ki heta çîyê sere kewo. Sereyê ma qalin o, sereyê ma sert o. Heta çîyê nêkewo sere, ma nêşenê havilê bikerê. Vace. Şaîro ercîyaye, Fahri Ergun Xoca, Îbrahîm Xoca amo ama kamerayê ci akerdî nîya. Îbrahîm Xoca, ti xêr amê, kamerayê xo akerê, ma rîyê to vînê. O zî weş û war. Nêşeno dey min a. Kamera nêbena ya ra. Kamera tu akerdî nîya, xêr a, qey, çi? Yanî kamera ma, yanî nêzon ku ma qeyd kerd nêbena. Allah. O cewbende yaşil esto, yaşil, kamera tipi yaşil esto. Resmê kamera esto, yaşil o, cixîza esta. Uca pay ke, mi zî uca pay kerd. Fahri Ergün Hoca amo, yanî haw tîya do, bes kamera ci akerdî nîya. Kamera ci semedê çi, seba çi? Kamerayla katıl, kamerayla katıl vano ya. Ez texmîn ken pê kamera amo, bes Îbrahîm Xoca, vengê mi yeno tu? Îbrahîm Doğan Xoca, vengê to yeno? Vengê ma yeno tu? Şaro şino aşmî, ez zî daxîl, ma nêşenî hala canlı yayın virazê. Ya no halê ma o ya. Ya ma bacê ma gunayê ma gunayê. Veng yeno. Veng yeno, Îbrahîm Xoca, veng yeno, bes kamerê to akerdî nîyo. Qey? Îşte bak, yanî, ya, ma fasalê nêberd ser, kamera ya kerdî ya, canlı yayın o. Ama he, tamam, kamerê to vera verî to muajnîno ra. Yanî kamerayı kendine çevir hocam. Kamerayı, şey var ya, fotoğraf çekerken hani bir arka taraf, bir ön taraf var ya, kendine olan tarafı aç. Tamam. İbrahim Hoca, İbrahim Hoca, beni, sesim geliyorsa, şimdi yayından ayrıldın, önce fotoğraf selfie çeker gibi kamerayı kendine aç, öyle programa gönder, şey, kamerayı hocam. İş mi bu ya? Belê, Fahri Ergün şaîro ercîyaye, ti raşt vonê, vercê ma pêro kîyandê xwu, ma mehlondê xwu, heta ma şîn mektebê tirkan, ma zerrê sinif de zazakî qise kerdêne, mehlemon rapîk denê mar, mehleme ma çö den destê mar, ama ewro o çax zonşinasê ma çinê bi, yani dil bilimcilerimiz yoktu. Zonşinas ma çinê bi. Dil bilimci, dil bilimci, îhtîyacê ma dil bilimciya rê çin o, heyranê çima. Dîlê ma beno vinî, dîl orte de çin o ke bilimci bibo. O dil bilimci çi wext lazim o zanê? Dil bilimci wexto ke to ronay, to mektebê xo akerdî, ti kitabî yazî kerdî, dil bilimci, îlim adamî wexta lazim ê. Nika ma rê kam lazim o zanê? Nika ma rê o ke ziwanî vinî nêkero diye dawa perestî lazim ê. Ma rê nika mucadelecî lazim ê. Ma rê şirê şarî mîyan bigirweyê. Ma rê nika kam lazim o zanê? Ma senî ziwanê xo reynenê, ma gerek quwetlî bê, jew bê, jew, ma pêro yew bê gerek. Ma jew bê. Artık şar ma gerek nê siyaset partileri kam beno wa o bo, eg ma wexto xo bî quwetlî, ma nezdîyê 10 milyonî dimlîyê ma esto ya, zazayê ma esto ya. Kes ma nêhesibneno. Çirê? İbrahim Hocam, İbrahim Hocam, gene geldiniz ama yanınızda kimse var mı? Destek alabileceğiniz kimse var mı? Ya şifre, neyin şifresi? Face'in? Ay, kapat, ne bileyim. Hoca, şifre istemez bu sistemde. Televizyonu bigir, televizyonu kapat ki. Kapat. İbrahim Hocam, siz Facebook'ta beni izlerken kamera gönderdiniz değil mi hocam? Evet, evet. İstersen yeniden kapat, yeniden bağlan. Yani bir türlü yok, ben çıkmadı. Yok, siz gelmişsiniz, sesiniz geliyor ama biz istiyoruz, izleyiciler sizin canlı halinizi görmek istiyoruz. İşte yoksa sesiniz kamera net geliyor. Görünmüyor ha. O kamera görünmüyor. Yani Face'ten de girdiğimiz kamera şeydir. Açık görünüyor. Hocam, telefonunuz çok eski mi yoksa yeni nesil telefon mu? Yeni aldım bir telefon. Daha o zaman önce aldım. Ayarlarda bir izin vermemişsiniz. Sorun var demek ki. Ayarlarda izin vermemişsiniz. Siz isterseniz programdan ayrılın, bir ayarlarda bir yeniden ayarlara bakın, gözden geçirin hocam. Tamam. Tamam. Bize yeniden kamera gönderin hocam. Belê, Fahri Ergün Hoca, İlhami Çartekin kamera şaweno, ez kamerê tu gêna, İlhami, ama tepîya erzen, qey nizona. Îlhamî kamera şaweno, ez gen tepîya erzen. Dewam ke şaîro ercîyaye. Keko, yanî ma qandê para, qandê meqamî, qandê qoltixî emek danê, çaba serf kenê. Helal heram artık kewto pêmîyan. Ha. Peki, nika şaîr ercîya, ez tu ra persêk bike, zaf çîyo muhîm o. Mi va ma sîyaset nêkenê, bes ma bî sîyaset iz nêbena herhalde. Mîsal, ma vacî kî tey însonê pê nameyê Zazon ra vecîyayê, kar û xebat kenî, heqeten çond samîmî, ez yo binik tey tênon kuena şuphe. Mîsal, ma vaj co merdimî bi, tu zî zanê, tim waştên ma dawayê Zazakî, zonê Zazakî nê de dawayê Zazakî di war vecî, ama watonêgî tu o merdim ra nîye, ti xo ser, nîyo zî yona partî ra, nîyo yona dernek ra karê xebat di Zaza kenî, ew tu ra benî duşmen. Mîsal ma vaj kî to zî pê zanê ma di mangî vercê de semêd xo ser jo namzet cumhurê ma va ma weçînir, ma onîyenê mesela ey kesayetonê aynon paşt nêdanî gurê. Heta mesela ez ewro onîya pelê yo tenî da vanê se vanê, vanê co namê mi vano, van Macîr Cîran yo merdimo wendox nîyo, van îmza top kerdê semedê weçîneyîşa reîsî cumhur, van nikot ser, van aw zî sey Erdoğan wendox nîyo, van. Yanî pê wendoxê ma ra key kenê. Nivon inê merdim cad kerdo, mucadele kerdo, zonê xo rind qise keno, gurê Zazakî ser xeftîyeno. Yanî hesûdê, duşmenê ê zî mi fam nêkerdo yanî. Ha, no kemaneya ma ya. Na kemaneya ma ya. Yanî na kemane nîyo, zanayê kenê, zanayê ya vana kenê. Ne işte, na genelde vanê ya eksikliğimizdir bu. Bu bizim eksikliğimizdir. Yani biraz Türkçe konuşayım. Birkaç kelime. Ne, Zazakî dewam ke, Zazakî dewam ke, dado, ez lo no tu desta, Zazakî. Kom ma hes ken wa Zazakî sêr bikiro, bikiro. Çimonê ma ser o. Ya meqsedê mi, şaro ke ma temaşe keno, goştarey keno, îna rê tay xeberdayîş o. Yoksa Zazakî ez û tu ema qisey kerdo, Zazakî ema ver de nêşina ke. Nika ma şîîr biwanê, Zazakî biwanê. Ma xo rê istanikî vacê, Zazakî vacê. Merseleyê Zazakî vacê. Feqet emin ki wexto ki ma aya bim, aya bim, uyanmak için meselenin bilincine varmak lazım. Yani yarın sadece ben Türk, sadece ben Zaza halkından bunu beklemiyorum. Her devrimci, her demokrat insanın, her devrimci demokrat insanın bir dünya görüşü vardır. Dünya kültürlerine, dünya mitolojisine saygısının olması lazım. Anladın mı? Tabii ki o bilimsel öyle olarak öyle hocam. Bak ben bir örnek vereyim. Madem Türkçe çevirdin. Misal Kürt hareketinde Berzanilerin farkıyla kuzeydekilerin farkı arasındaki şey, tamam biri belki derler ilkel milliyetçilik, bilmem milliyetçi falan derler ama biri verdiği mücadele neticesinde bugün rahatlıkla kendi diliyle konuşabiliyor, siyaset yapabiliyor, açıklama yapabiliyor, gazete basıyor, dergiler ve herkes de onları okurken de anlayabiliyor ve okullarda sadece kendi dillerini üniversiteye kadar okutabiliyorlar. Yani mesela ben şu anlayıştayım, bilmiyorum, yanlışsa yanlış değil. Bir Zaza hareketi de Zazaca kendi aralarında yazışmadan, konuşmadan, onu özümsemeden başkalarına işte bizim dilimiz eriyor, gidiyor, biz işte Zazacayı kurtarmalıyız falan. Kim kurtaracak? Sen mücadele edenler konuşmasa bu dili, sonra da mücadeleye dahil olan insanlar nasıl öğrenir bu dili? Şimdi bak, canım benim, senin o verdiğin deminki misal Kürt meselesinde, bugün Güney Kürdistan'da tabii Barzani döneminde kendi bir muhtariyeti vardır. Anladın mı? Kendi özgün okulları, dilleri, marşları vardır. Başkentleri bile vardır. Ama yani Türkiye Cumhuriyeti'nde Kürtçenin yeni yeni bir TRT Kürtçe açıldı. Eskiden devlet dairelerinde Kürtçe, Zazaca konuşmak yasaktı. Devlet dairelerinde yasaktı, yasak. Kadın devlet dairesine, nüfus dairesine gidiyor, Zazaca konuştuğu an sus diyorlardı. Anladın mı? Bu merhale mi? Evet. Yani seni bastıran güç var ya, güç. Şimdi Türkiye'de bu kadar faşist bir yönetim anlayışı olmasaydı ne Lazlar kaybolurdu, ne Çerkezler kaybolurdu, ne Kürtler, ne Zazalar, ne bir sürü insan ölürdü. Ölen Türk'ten de, Kürt'ten de, Laz'dan da hepsi insan evladıdır. Hepsine saygımızın olması lazım. Yazık değil mi ya? Yani dünyanın neresinde bir ırk yok sayılmış? Dünyanın neresinde benim ırkım en üstün ırktır demiş? Ya bu kadar komik şeyler olur mu? Ama insanlık tarihinde 30, 40, 50 sene büyük bir zaman değildir. Ama bizim için çok önemlidir. Anlatabildim mi? Lazlar Hocam, kayboldu, Çerkezler kayboldu. Macir, bak bu çok önemli. Hocam, ne olur. Yani izninizle, parantez, izninizle. Mesela Fransız sömürgeciliğine karşı mücadele eden şey var. Hangi kurtuluş mücadelesini hatırlat? Şey, he. Ömer Muhtar değil mi? Evet, Cezayir'de. Cezayir mücadelesinde devlet bağımsızlık elde ettikten sonra Cezayirler 40 yıl kadar bir süre resmi olarak Fransız dilini konuşuyorlardı. Ama Zazalar bir devlet kurma amacıyla dil kültür mücadelesini vermedikleri için, dolayısıyla dil, kültür ve kimlik mücadelesini verdikleri için bunu da Zazaca'ya hakim olan, Zazaca'yı seven, konuşan, yazan insanların öncülük etmesi lazım ki Zazaları tabii duyarlılık dil üzerinde, kültür üzerinde oluşsun. Yoksa ayrı bir devlet, ayrı bir bölge, ayrı bir yönetim kurduktan sonra dilimizi yeniden kazanırız anlamında bir sürece yayarsak hepimiz o Zaza mücadelesini verenler de asimile olup gider. Ya zaten kardeşim, aç adam, aç, aç, açlıktan ölmek üzere olan bir adam ben illa lüfer balığı olmasa yemem diyebilir mi? Hayret bir şey ya. Senin dediğin işte aç adamın lüfer balığını ve istemesi, ne bileyim pirzolayı istemesi gibi. Ula bir kuru ekmek bulsa yetecek, karnı doysun. Bizim şimdi bak. İbrahim Hocam, Fahri Hocam biraz parantez, bir ara verelim. İbrahim Hoca en azından hoş geldin diyelim. Konuş. İbrahim Hoca, ti xêr amê. Xêr mîyadî mi, yan na nîyamê viraştene? Wele namê viraştene ama sêrwanê ma wa qisûrê ma, qisûrdê ma ci monê ma, ma programê xo ona dewam kenê. Yan nîya beno? Vengê to zaf rind yeno, vengê to zelal yeno. Yanî görüntü ma nêviraştê, yanî îta bilgisayarcı esto, hevalê mi, ambazê mi, ê jî uğraşmış bî nêbî. Peki, ya, peki İbrahim Hoca. Ha, Facebook o bacım. İbrahim Hoca, tu pê WhatsApp a nênê la, nê, tu Facebook ra yenê? Ya, Facebook o. Peki tu cêb ra yenê, no bilgisayar ra yenê? Cêb, cêb. O wextî kamerayê tu de çî problem esto, çî nêbeno, ma ona dewam kenê. Ti xêr amê. Xêr mîyadî mi, weş war bê. Çitorê, rind ê? Berxudar bê, wellahî rind o. Faruk abi destê lew keno. Pîlê ma o. Hurmet mi ci rê zaf o. Emegî de zaf o zonê ma ver de. Însanê de baqil o. Zana o. Aye ra ci ra zaf hes keno. Yanî nameyê mi Faruk nîyo, nameyê mi Fexrî yo. Nameyê mi Fexrî yo. Ez şey, pardon, Fexrî abi ya, ya, özür. Emegê abê mi zaf o, yanî birayê pîlî. Weş û war bo. Na derextê zana o jî xeylî jî gurîyo. Vac mi çi yanî? Ma no nêviraşta era te problemî. Allah to star kero, têz yemek danê, xebat danê, daha tu do bol bidê. Feham kir keko. Ma îşte wina Allah Macîr zî star kero. Macîr heqeten xortên do ercîyaye o. Emek dano, bê menfeet, bê emin. Qutunuk ra masref keno, sî varneno, mucadele keno, pes nêkeno. Onun için gerek. He. Emegê macirî raşta jî zon ma ver de zaf o, serra kî vêrde ra par na şenatîya Gaxan viraşte Antalya de. Ama jû kî vano ez Zaza o, jû kî wayirê nê zon yo, nê zon qesey keno, macirî rê wayirtîye nêkerde. Na zaf zorê ma şî yanî. Gerekê pira wayirtîye bikerdê, nê emegê dê rê hurmet bikerdêne. Çîyê de zaf rind bî ama o edetê ma, o ahlaqê ma o. Ya, ya na raşt a. Zaf çîyê de acî bî. Me zaf jan da yanî, zono bêwayir, însano bêwayir zaf zor a. Xêl çî keno, emeg dano ama emegê de nêaseno. Na zor însan şona. Hoca, Îbrahîm Hoca ercîyaye, ez sey macir cîran, hemal zonê dayê xo bikiro pê beno şa, ez çi meqam û çi ew zaf esla çî nêkeno, bes tu raşt vonê par ma Antalya belkî sey Zazan re verîn, Gaxan, Gaxan ma vaj kî jo kulturê zagonê ma de, Zazon de ma vaj hanî tî von sey yo milet bîyîş, sey şar bîyîş jo Gaxan a. Yanî Gaxan çîyo kî ma vaj, hanî pêrî yo mezheb nîyo dînî nîya, miletî ya. Ma gereka her ca bimbarek bikirî Gaxanê xo. Îtya de zaf Zazay bî kêm paştî dayê. Ama Zazay îtya çi sucê eynon çin o, çunkî Zaza, xebatê Zaza mîlyonî tê de çin a. Kêm a. Ama ey gî sêr namê Zazan de siyaset kenî, dernekî nanê ro, kitabî nusênî, pîyesereka nusênî, eynonê paştî nida. Ez çîyo ku kotê xo ver ew bîyo. Ama mesela ma vaj Fahri Ergun ame, şaîrê ma Îtalya ra ame, Îstanbul ra ameyî, Xarpêt ra, Çewlîg ra tîyatro grubî amê. Zaf kêm însan bîyê tor şoy Gaxan ama zaf yo çîyo qedirgiran bi. Tarîxê ma de eke hendê jo pindik ma Zazakî nixte ra vatên pindikî cê ma de, hêt ma. Eke hendê yo pindikî yo sebebê yo faydê xo bîyo, pê şaya ez. Rind bi yanî. Raşt a. Îbrahîm Xoca, tu berxudar be, emegê to ma dî, karê to ma dî. No jî zaf weşê ma şî. Seba miletê ma, seba qomê ma, seba kamîya ma, çîyê de zaf weş to viraşt. Yanî 30-40 hezar jî to aja mesref kerd, xebera mi naye rê jî bî. Emeg to zaf bî, ama gerek piştayene bidêne to. Wertî bikerdê. Na kêmasî mi de ez berkem bîyo yanî. Îbrahîm Xoca, têne jo çî, yo nuqta vajê ma enê ravîyarner, eger ki Gaxanê par de ma xo paşt bidîtêne, paştê ma bibîne, Gaxanê emserr zî mi dewam kerdêne. Bi par, mesela ma vaj madîyetê zirar kerdo, sobna zî însanê ma kî pê namê Zazana siyaset kenî, ey kî dernek nanê ro, eynî paşt nida, se beno, însanê sey min û karker, ez meşêrî megurîye, kar û xebat mekirî, hanî vanê ya, eyb nû vêşan monenê. Ew semeda ma emser dewam nêkerde, raşt vacirê. Ama keşka par rind bînî, ma emser dahana zîyed vêşî berz qerebalix kerdêne. Tamam. Îbrahîm Xoca, ti şarê koca, mi to ra vatê, ez pers kirî, embazê ma nisrasnenê. Ez Varto ra o, Îbrahîm Doğan. Belê. Gimgim. Gimgim ra o. Ya, şaîr o, fotoğrafçı o, resam o, yanî bêdayî reyna mêşî mi est, hingê mi. 200, 350 hingê mi bî. Mêşê xo, yanî mêşê egmenî, hingî şima van. Ti nika kotî roşenê? Ti kotî roşenê? Nika kotî dirê? Ez nika Îzmîr der o ama wisar şono welat. He, Îzmîr der ê. Ya. Îbrahîm Xoca, şima ey çî hêmîn ra vanê kuare, ma vatên kuare hêmînî, kuare yanî. Kewarî, kewarî, kuarî, kewarî, aynî. Kuare hêmînî. Fek de giş beno, zobîn tabî mana xo jû ya. Belê. Mana xo. Pekî, Îbrahîm Xoca, ez to sosyal medya ra sirasneno, ma pîya çay destê jo bîn nigureto, germ virar nişî yo bînon ra, înşallah rojê qismet bi. Ez qeso ku sêr keno, ma vac temaşe keno, ti şîrê zazakî nusênê, kitabê to estê no dereq de, kitab nustê? Kitabê mi jû vejîya, yanî di kitabê mi jî hard dîskê mi şikîya, nêvejîyay. Hîna newe de gerek ez teze hazir kî binusnî, bidî vetene. Kitabo ki verên vejîya, namê kitabî Heskerdena Mi. Heskerdena Mi. Ya, Heskerdena Mi. Zazakî yo, pêro zazakî yo. Ti wes û war bê, ti zaf bicuyê. Xoca Fahri Ergun, xoca ma, pîlê ma rê bido, ma jo şîrê to guştarê ke ma goş bidê, yo şîrê to beno? Beno, beno, beno. Beno, çima ser. Wî berxudar bê. Berxudar bê. Meymana Usarî. Meymana Usarî. Beno ki rojê to kilît da zerrîya mi ra, ez ca verdo şîya. Na heskerdena xedare bena axûyî êna to dima. Zen meke kes xasê mi to ra hes bikero. Ya jî ti hes bikerê jû ra, zen nêkeno. Ez zano ti kor poşman êna mi ser de. Birayîm mi ra hes kerdê, na çikî bîye mi kerde. Çêverê zerrîya mi to rê yakerdo. Çêver mede piro, bê zerre. Hêsirê çimanê ma têmûya kuyê, birişî can û cigeranê ma ser de. Beno ke ti rojê mi ca verdê şorê, dest û payê mi şikînê kunê têzere. Na sewda şêmga zîyara ra nivîsîya. Welatê Gimgim de sosin permelînê, rişînê xo ver de. Beno ke ti mi ca verdê şorê, Îbrahîm sîyayê to girêdano, hîtan roja merdene. Ti ke şorê, zen meke huyayîş vînena. Şo, şo, to rê oxir bo, kam çi zano ti se bena. Çerxê dinya gewr o, ewro esta, meşte çin a. Rindeka Koyê Bîngolî. Rindeka Koyê Bîngolî, zerrê to weş, Heq emir derg bido to. Saetê weş bido to. Wele pa aciz bîyo, Îbrahîmo bira bine eşqê aciz bîyo. Poşman bî nêbî, poşman bî nêbî. Wellahî poşmantî. Yanî însana dest der, yanî se vajî, yanî xo rê fikrê daw. O to dest ra ame to kerdo, se kerê? To gazincê xo kerdê. Ya. Yanî wazenê ma jewbînî jî biwanê. Keremek bonê rê, jewbînî bonê, ti muyê mi kerê sey telî. Beno ko ti şîyê, ling destê mi ginenê tîye monê rê. Tamam, sağ ol. Weş û war bê. Weş û war bê. To dest û payê mi şikitê. Seke jû çûyo ke, çûçika ke perê xo şikîyê. Ginena war ra, urzena ra nîşkîna firdo. Eşqê to jî ez kerdo a hal. Ti nêzana mi rê sey bîyo. Heskerdena to ver naleno, kaleno. Vengê to dano, venga to dano. Ti mi nêheşnena. Rojê vêrena ra, aşmê vêrena ra, emrê ma, emra ma ra pelê de bîne ginena wara. Emrê ma qedîya, to ra heskerdena mi nêqedîya. Ti nêzana mi rê sey bîyo. To ez sey berdo. Honde, na jî honde bî. Ti nêzana mi se bo, ti ez sey verdo. Ti ez yetim verdo yanî, nîye? Ya. Ti wes û war bê, ti wes û war bê. Yanî estê, wazena ma jûna biwanimê. Jona biwanimê ma dewr bidirê Fahri Ergun, ew zî pîyeser biwanê, ma o qe dewam ke şîranê xo bindarîye, ma va bindarîye zonê ma. Ya, raşt a. Kam çi zano, meştî se benîme? Doman, kal, gencîme, emrê ma, emrê xo ra mird nêbîme, vizêrî amayme, helbet rojê şonîme. Îtîbarê meştê çin o. Welat rindek o, şîrin o, ê bi zonê dakile. Bê ma pîya şîme, çê Xizirî zîyara Çelkanîye ser. Diyarê Koyê Bîngolî ra qaytê rindekîya welatê xo bîme. Dewanê Gimgim bîme. Kam çi zano, meştê ma se benîme? Ewro estme, meştê çînme. Warê koy de mastê mîya bûme, çadira xo yakîme, ware de zamanê bimanîme. Şîme serê zîyara, loqme vilakîme, qurbana bikîme, kam çi zano, meştê se benîme, ewro estme, meştê çînme. Rindek o hardo bav û kalê ma, kamaxa qurbet qedena emrê ma, werd canê ma, rew vêrd ra serê ma. Mi çîyê fam nêkerd na kamaxa dinya ra. Kam çi zano meştê se benîme, ewro estme, meştê çînme. Kulîna bar kerdo şîyê, nêmendê pîl û maqulê ma. Rindek o îsanê qomê ma, çerxê dinya gewro nîyaro. Kam rê menda, kam çi zano, meştê se benîme. Ewro estme, meştê çînme. Rojê bar kenîme na dinya ra, xezba ê kesî hes kerdo jumîn da. Erê rindeka welatê mi, bê heqa xo helal kîbîm jumîn ra, kam çi zano, meştê se beno, ewro estme, meştê çînme. Najnîya. Ti weş û war bî, ewro esto, meştê çînê be. Ya. Berxudar bî, Fexrî abi qesî bikero ma rê. Ma Îbrahîmê ma, Macîd, Îbrahîmê ma nika na mesela ziwandê ma, na zazakî de ma, no siyasetê ma, nê embazê ke bi nê îşe xebitîyenê, sere piro çarnenê, fikrê to çiçî yo? Fikrê to çiçî yo? Ma senî bikerê, ma senî bikerê muwafeq bê? Yanî fikrê mi awa ke ma jû nêbenîme. Yanî ma nêbenîme, nênîme tehet. Ma jû girme ke nêbenîme. Qayt ma şîme, ez şîyo Îstanbul, a wextê ma Zaza Derneği na ro, ma ez û Koy Berzîna ma şîme, Îstanbul de Xidir Erenî bî, emeg dîna zaf o. Wextê Zaza Derneği ma şîme Diyarbakır, Zaza Der na ro, Koyo Berz ameybî, rêna Ebu Bekir, yok bî, Abdulbak çik bî. Ya, ya, yanî Çermûg ra jî amî bî, anka vera şî, Ehmedî amey bî, ez texmîn keno. Fakat peynî nîyame, yanî her kes xo ser, yanî se vajîme, yanî vanê her dîk silon de xo ser waneno ya. Ma şê vajîme, na zaf çîyê de giran a. Her kes silon de xo ser wend. Yanî nîyamey tehet nêbî, jû veng, jû veng nêvet. Her kes xo het. Çirê, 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 çirê? Yanî tayna va ke ez zano, tayna va ke alfaba nawa, alfaba xo ra wayîr nêbî, herfanê xo ra wayîr nêbî. Grup esto mesela, o ser hep zonê ma keno înkar, jû şey, pîranijî ma name medîme. Îta, yanî, ma bidim beno, Xirî abi. Beno, beno. Çî ma nika beno, beno, emeg danê. Da, zonê zazakî zaten xo ser her kelîma de, her çekuye de mana xo esta. Mana xo zengîn a. Belê. No Vate grubî jû Marmaristanij vejya, o zon kerd kurmancî, kirdaskî. Yanî çekuyê ke zonê ma de estê, ê ci ra vetî, çekuyê bîn kerdî hurînde. Tu fam kerd? Belê. Ê çekuyê kerdî hurînde. Nika bunî Malmîsanij, Xidir Eren, ez, ti, Fexrî Ergun, Macîr Cîran, to fehm kerd, Murat Bukan, nê pêro Zaza, dawa da Zazakî ser o vindenê. To fehm kerd, xetayê ma pêrin çiço zanê? Zek to vaya, hurg dîk sildê xo ser o waneno. Ya. Waneno. Ha, nika no do zî ravêro. Yalnız ê ma berê ravêreno, sereyê ma wişk o. To fehm kerd? Ya. Yanî to rê çîyê vaca. Kerem ki. Çîyê mi, macîrê ma, zamanê de ma bi, mêrdeyê keynê emda mi bi. Ya. Namê ci Allah rehmet kero Seîd bi. Rojê ez qeçek bîya pêrdê mi het ronişt, va ap Cim'a va. Va juwerî ma û cinîya mi xeber de, mi rê xeberî day, va mi kişt. Va ez şiya, va ez şiya Şînop cezavî 20 ser 70 serrî rakewta. Va hurgi şewra qerdîyanî ma û cinîya mi xeberî day, hurgi şewra. Ya. Xeber nêvecîno. Tabî xeber cahiltî ya ez vano. Yanî însanî nîya. Nê, no çiçî rê vana, mi çiçî rê va. Nika wexto ke ma pê rê qisey kenê, zorê ma şino. Ya. Wexto ke ma çîyê vanê, vano nê ê mi doğru yo, o vano ê mi doğru. Ya se beno, vaj keko ti heqlî. Ama bê kotî yavaş yavaş. Abûnî nika her kes o xizmet keno. Murat Bukan, Zaza TV esto. Evet, hükümet yanlısı yo, nêza çi, ama ziwanê ci reseno dewijandê ma, qisey benê, xortê ma pa kay kenê, weşeya ci esta. Heme çî do %100 rind bo, heme çî do faydelî bo, nêbeno ke. Nê rinda mîyan ra to çendik ça abirnê vera xwu. Ya. Yanî rind beno, ez key vano, yanî nêmî teyete, ma jû nêbîmê, raştî ser nêxebitîmê, nêgurînmê. Her kes, mi va ya, her kes silondê xo ser waneno. Yanî her kes xo çî zano, aye ra ma çî ravêr nêbînmê. Ebe înşallah o do ravêro. Înşallah hele vendo do senî bibo. Tabî na mesela, Zazakî de zon önemli yo. Yanî zon kamîya xo ro. Zon kamîya zaten, xo ser kamîya. Gerekî lehçe ra raxelisîyo. Binê bandorîya ra, şarî ra raxelisîyo no zon. Hîtan zon kî serbest mebo, binê bandorîye ra nêxelisîno ra. Gerek zon serbest bo, a wext alîmê nê zonî ênê teyete, raştîye çik a aye virazenê. Ama tabî ma hona temel, yanî ma pira benmî wayîrî. Ma vanmî, ma estmî, ma xirênmî. Ma xirênmê, ma estmê, destê ma bijênê, ma ra wayîr benê, ma vanmê, naye vanmê. Alî ma ra, wendoxa ra, zanaya ra, dinya ra, dinya ra ma veng dayê, ma xirênmê yanî. Zey kî ma binê hardî bimanîmê, ma raxelesnê, ma vanî, ma a hal derîme. Çunkî ma binê bandorîye derîme. Na bandorîye ma rê zaf zor êna. Ewro zonê mi xêr, zonê xo qesî mekî, zonê di bîn qesî bikî. Mecburîyetîya mi çin a. Ewro zonê mi jî gerekî bêro nivîsene, zonê mi de ez biwanî, zonê mi de televîzyon bibo, zonê mi de yayın bibo, zonê mi de ez her ca de xo îfade bikî. Çunkî kamîya mi esta. Ez no zon ke esto, na kamîya. Binê zonê şarî ra raxelesîyo, binê lehçe ra raxelesîyo. No lehçe nîyo yanî, no 7-8 hezar milyon însan qesey keno. Îlgîyê dêw za lehçe çin o. Tay bilim adamî mesela Seven Nîşanyan biwanê, vano ke Zazaka, Zaza şey, pardon. Alaqa Zazakî yo Kurdî qe çin a. Alaqa xo çin a. Zazakî xo ser zon o, Zazay jî milet ê. Ama ma neke anka vajîmê, miletê bînî hêrs benê, Kurd hêrs benê. Ma ra. Ma ra hêrs benê. Yanî verda anka Tirka se vatêne, vatê se, vatêne şey, Kurmancî zon, şey, lehçê Tirkî yo vatê, Tirka. Var lehçê ma o. Sey bî, bî zur yanî. Bî zur. Qayt kerd ke îmkanê çin a, lehçe nîyo. Xo ser zono Kurdî. Zazakî jî hênên o. Gerek ê jî ma bişinasnê, yanî ma nas bikerê. Îndî ê jî nê zon ra fek raverdêne, lehçê ma o, mevajêne. Îbrahîmê ma, nika, Îbrahîmo bira. Ma biratîye de her wext lê dîna derîme. Pişta dîna derîme. Ma piştayme Kurda. Çunkî qederê ma û dîna jû yo. Qederê ma hurdîna jî. Ama gerek ke ê jî ma bişinasnê, nas bikerê ma. Ma kerem ke nas kenê, nas kenê. Nas, ya no, nika finê wa ziwanê ma bireyo, vinî nêbo. Nika ma yê vanê, nêza no yo, no yo. Mesele no nîyo, ziwano beno vinî, şima ferqinde nîyê mi ya? Yanî 10 serrî tepîya, 10 serrî tepîya no wina şiro se, 10-20 serr tepîya keso Dimlî zey Laz û Çerkeza do bimiro. To fehm kerd? Ya. Ney bizane. Ha, nika ma nêşenê vacê lejê ney bikerê. Ey vato mi rê lehço, mi vato nêza esîl dîro, nêza. O dima, o dima. Finê qalabalix bi, finê jew bi, finê güçlî bi, finê ziwanê xo bireynê. Eya tepîya sîyasî, îlmî, edebî, kültürel çalışmayı virazenê. Ama bi gama verî ma cî rê va, ma vêşaney ra mirenê, ma nêşenê vacê ma rê lewrek getir, nêza kofana getir, nemne getir. Ma rê nano, nika ma gerek nano wişk, aw boğazê ma mird bo. Qirtikê ma nan ma pîze kew. Ya. Yanî, ya keko şo welatî bigeyrê şo, yanî Mûş de nika bigeyrê, keso Dimlî qisey keno. Gimgimî mîyan de kes tay mendo. Ya dewij qesey kenê, tabî. Dewij kenê. Ziwano, ha. Nika o do se bo zanê, eger wexto ke Welatparêzî, ziwanparêzê ma bî vinî, xortê ma, keyneyê ma, ê wanenê, nufusê ma 9-10 mîlyon yo. Xortî bî vêşî, heme pêro bî aya, bî jew. Ma ilkokul, ma nika ilkokul bir telebesî yê. Ez a tî, o bîn, o bî, ê ku na mesela de uğraşmış benê ya. Her kes vano ya sildê xo ser o dîka. Nika ma ilkokul bir de coka rê, wexto ku ma ilkokulî biqedînê, ma do wina nêvajê. E tepîya ortaokul esto, e tepîya lîse esto. Îşte ma nê ziwanî qeçandê xo, keynandê xo, xortandê xo resnê se, îna heskerdiş dê se, ziwanê kesî namûsê kesî yo, hezarana serro resa ma, mêrasê bakalandê ma yo, ey fehm bikerê se, nê meseleyî benê qelebalix, nê xortî benî vêşî, her kes ziwandê xo rê vê, wexta raya raşti vînenê, wexta goreyê durumî to de quwet çinê bo se, ti jew nêbê se, ti Amerîka bê fina benê sifir. To de bîrlixî çinê bo se. Gerek nay ra jî ma xeyret bikîme Tirkî qesey mebo. Zonê xo qesey bikerî. Kot beno bo, însan gerek zonê xo ra meşermayo. Însano ke zonê xo ra şermayno, esl û cisnê xo çin o. Tirkî nêzanê, Tirkî ra dar de bîyê. Ya şima nêzan Tirkî qesey bikerî. Zonê xo qesey bikê. Kam şima ra se vano? Belê. Ya îşte çin a, yanî na xeletîye nawa. Kê xo, çê xo de qesey nêkenê. Zaf zêd çîna se bimuso, nê doman se bimusenê, xortê azê se bimusê, gerek însan plan xo ra bimuso. Ama wextê ke keko nika durib durib ken, finê ra nêbeno ku no 50 serr o, 30 serr o yavaş yavaş hurgo ser Kemalîzm, faşîzm, mekteban de, televîzyonan de, gazeteyan de ziwanê xo kerdo, ê ma zî qedexe kerdo, yasax kerdo, eştê hepis. To fehm kerd, merdimî kişîyayê, merdimî merdê, kirdasî qisey kenê diye, dimlî qisey kenê diye. Ê, finê, yanî ma do sifte se kerê zanê, ma do sifte hukmatî de siyasî yönden güçlü bê, siyasî yönden. Eleqeyê ma û lejî, şerrî pêya çin yo, hukmatî de lej nêbeno. Demokrasî esto no dewir de, wexto ez 68 quşaxî ya mi va gama verî. Ma wexta sîlahî berdê, eminî merdê, ma kişta merdimî kişayê, ez merda, o merd, o bîn merd, ez dirbetin bîya. Yanî o dönem qedîya nika. Artık heme ca însanî benê kulturlî, dinya beno jew, bûnî jew telefona ma pê de qisey kenê. No bo rind o. Allah gawura ra razî bo, nê îcadî vetî. Wexto ke xortê ma bî vêşî se, gencê ma bî vêşî se, ha, to vaya ma îna de qisey bikerê. Gerek ma şewî virazê, gecey virazê, semînerî bidê, tîyatroy virazê. Ondan sonra kormişkanî virazê. Ya. Ya, Newrozî virazê, bi ziwandê xo ya şîîra virazê. Şaîrê ma şîîrî yazî kerê, çalgıcıyê ma bizenê, muzîkê ma. Muzîk de, wa bi dimlî da ma ya şîîrê weşî, dêrê weşî zî benê. To dî a rojkana vizêr mi to rê çîyê rişt mêzan, cîran. He. Mi to rê rişt o îşte di roj ez ey ser o girûyayê, o wextê ma de Mahsunî Şerîfî vatê. Mahsunî Şerîf dewrimcî bi. Dewrimcî hereket bi. To fehm kerd? Rast o. O zî îşte o zî yazî kerd, înşallah mi rişt Yücel Birayî do, o do ey beste kero virazo. To fehm kerd? Ya, ancax bi şîîran, dêrandê weşana, bi xeberandê weşana, bi alîmandê ma ya. Nika heza merdimo cahîl dest finê qisey bikero, qîmetê xo çinî ama profesoro jewêndo wina alîm, bilgilî, televîzyonan de vaco cayê de meşhur bo, winî etkîn bo se qisayî daha pere kena. Wa no dimlî yo, dimlî vano. Ewro mi televîzyon seyrî kerdê, kam bo şarkıcı, kim do? Yaşar Özel. Yaşar Özel Erxenî yo, şarê Erxenî yo ya. Ewro mi fehm kerd ya. Yaşar Özel ke Türk, ya Türk müziğinin kralıdır mesela. Ya keko hezarana dimlî esto, artîstî, başkanî, nêza kes nêwetano vaco. Kes veng nêkeno. Heh, ma do sifte nê mucadelî bidê. Dima, ya ma eşîrê, ma ana dîlê, ma lehçeyê, nêza ziwanê ma bandor dir o. Ziwanê ma nika bes o ma rê. O dima, finê ma bireyê, ma jew bê, finê ma ayirmiş bê. Tamam, vatena to zaf maqul a ama mesela Zaza Partisi jî viraştê, na ro Zaza Partisi ra tewr jü çekuy nêvecîya na derheq de, na demokrasî de, na tehlike de, na zulmê, na îqtîdar de tewr çî nêvecîya. Halbukî gerek ke fikrê xo ayan bikerdêne. Ma jî estme, ma jî ney wazenme, veyahut ma lê ne het derim ya a het derim, gerek ke fikrê xo beyan bikerdêne. Tewr çit nêva. Îşte bunî çi rê, wexto ke kes çi rê vano, qehrênê to rê, vanê ti kam ê, ti çiçî yê. Ma partîya fikrê xo vajo, hiç, yanî önemli olan, yanî çîyo ke muhîm o, gerek ke partîye fikrê xo na durum de ayan bikerdêne. Taban kam qebul ken, nîken, zaten taban Ankara zaf zor o. Aydinê ma rê lazim ê. Ma rê no îşî kam beno, aydin raver benê. Aver benê. Însanê aydin, însanê baqilî, zanayî, ê ke xo raşta nê îş rê seferber kenê, xo feda kenê, nê însanî zaf ê. Ama ewke çin a, yanî partîyê tewr sankî çin a. Partîyê tewr çin a. Ti çende bilgilî benê bibe, ti çende aqilî benê bibe. Eger to pey de gucê çin yo, çunka nê sîyasî partî weynenê nufus ra, weynenê oya ra. To fehm kerd? Tabii, nufus önemli, muhîm nîyo. Ê bi xo yenê qapidê to ver, to vero geyrenê. Tamam da nîna fikrê xo ayan bikerde. Yanî anka partî bîn ti vînena tewr yüzde jûnê cênê merka ca gureto. Kamcî het ben bo qe mecerê jî, vanê ma estme. Ê ma jî wa xo eska bivatê ma jî estme. Ma estme. Nêvanê, nêvanê. Nêvanê, gerek bivatê, ma vanê gerek bivatê, tu partî na ro gerek ti qese bikerê. Yanî nêkeno keko. Yanî nêkeno diye. Nêkeno diye na ma do na dawa ra ma do fişirê vacê birayê mi. Zaza Dezapar. Keko no hereketê to wina o, tu wina bikire rind beno. Ama o zî îlkokul bir dir o, ez îlkokul bir dir a, ma nêşenê pê sere kerê. No do se bo, no do se bo, ancax nufusê ma vêşî bo, bilinçlî qeçê ma, aydinê ma vêşî bê ki o zî gerek ziwandê xo ra hes bikerê. O zî bilinçdê ziwandê xo de bê. Dewrimcî bê gerek, dewrimcî. Ama ez key vano. Ez key vano. Yanî gerek Belê, şima weş qise kerê, xocayên erciyayî, hes nêkeno mudahale bikirê qisê şima. Fahri Ergun xoca, ma şaîr, senetkar, hozan, mesele ma têna ma neşkenê têna şîîr binusê, biwanê. Heqeten barê ma giran o, ma re re mecbur monenê ma siyaset iz bikirê. Heqê ma o zî, seg Îbrahîm Xoca va, heq bo gereka hereketê Zazan dereqê siyasetê inka Tirkîya de, weçîneyîş esto, yan ku vîjneyîşê, fikrê xo bivatêne rind bo, ma rind bîne, nivato, ma gereka lemê bikir, yanî eleştirî bikirê qey nivato. Ma ji vat ha qet Zaza para qese kerd. Raşt a. Ama watono çîyo ku ez vînena xoca, ma watono lemê kenî, yanî eleştirî kenî, ama ca ley yers binî, mesela von nîyo bîyê tu bikir, nîyo zî von heqê tu çin a, tu eleştirî bikir, yan zî ki lemê bikirê. Ina raşt nîya, mîsal, ina dereq de ez siyasetê Tirkîya de hinek he binê demokrasî vêşî ver şîya. Mesela ma vajî sinî ver şîya. Mesela eka namzet cumhurê, ma vaj Înce esto. Nî şima zanî, CHP ra abirîya o partî nawro. Cîro, cîro. Dereqê Kemal Kılıçdaroğlu zaf çî, vêşî çî vatê yanî. Zaf çî xirab iz vatê. Ardê serî zon. Ama Kemal Kılıçdaroğlu zaf profesyonel vano ku ez Înce ra hes kena, ez ey rê wextê xo virazî, ez pê ronişê ma qise bikirê. Eka êdê ma xo dinî, ê ma watonik yo tenê lemê kenê, semê şarê xo, semê miletê xo, semê zonê xo lemê xo kenê, ca di bendonî nonî pa, vanê ini falan kes ana wo, nîyo van ini kurdçî ra bû, nîyo van ini solcî ra bû, nîyo van ini dîndar bû, nîyo van ini nizanê dizd o, nîyo vanê ini welhasil Îşte coka rê Kemal Kılıçdaroğlu nê tawirî misneno, tawirî misneno, coka rê Kılıçdaroğlu yeno cayê, yeno meqamê. To fehm kerd? Yanî kesî eleştirmiş nêkeno, kamcî eleştirmiş keno, demokrat o. Ama Kılıçdaroğlu fakulte qedîna. Ma hewna ilkokul dir ê, ilkokul dir. Ma do zî bibê înşallah winî. Ha. Abi, belê, jo ine ya, tarî jo hoca. İlkokul bena, üniversite bena, tu partî naro. Belê. To jü örgüt viraşto. No örgüt muhim o. Gerek no örgüt vengê xo bidêne. Xo bide şinasnayene. Fikrê xo ayan kerdêne. To örgütê no, na bütünê dewlete nas kena. İlkokul Talebe Cemiyeti Başkanı gibi yo. Hewna kemî yo, kemî. Kemî yê, kemî. Ma pêro kemî yê. Ez sucê kesî nêvana, ma kemî yê. Coka rê ma, ya zek Tirkî van ya, herkes hak ettiği yerdedir. Herkes hak ettiği yerdedir. Halk olsun, şahıs olsun, kişi olsun. Ma no heq kerdo ma yê nika, wina de. Coka rê ma do çaba bidê, keko ma do nêqehrîyê, ma do efendî bê, ma do merdimo ke dawa xwu, şexsîyetê xwu ser ra, onu emindê xwu ser ra tepşo se, to fehm kerd? Hêrsandê xwu ra, kişilikdê xwu de problem nêkero se, o merdim muwafaq beno. Ma de hewna çin yono. Hewna şexsîyetê ma, fikrê ma, eminê ma, yanî kînê ma, dawada ma ser o yo hewna. Belê, Fahri Ergün Hoca. Fahri Ergün Hoca, ma hes kên ti yo bini nerm kî, yo bini şîîr ma rê biwonê, zonê ma de şîîr biwonê. Nê hêrsa tepîya şîîr wendiş. Ti xo yers kerd ke neşke ma rê şîîr iz biwonê. Xo ma gereka pêro hera bê yo bini. Nika kitabê mi. Mesela Deza Paris vonê sê, Deza Paris heqê xo esto vonê sê, hoca. Von, roşnaberê ma, ey gî semê dawê Zazakî ya xebat û kar de vatê xo estê, ey von paşt nidonê jobîn, paşt nidonê partî de ca nîgênê. Ey zî ona qede xo çî kenê, vanê se? Ê zî labeyenê. Ey zî ona xo mehfîze kenê, ma vaj mehfîze erebî yo de, xo pawenî. Ama siyaset, ti dî von, pirsiyar tey çiyono, neşkên xo bipawê, yani kendini savunamazsın. Halkın haklı eleştirileri, aydınların haklı eleştirileri karşısında ancak eleştirilere yapıcı çözümler üreterek o eleştirileri kendine yol yordan yapıp üzerine yürümek lazım. O insanlar gelmiyorsa kazanmak lazım, çabalamak lazım, etkinlikler düzenlemek lazım, dernekler kurmak lazım. Zaza hareketinin en büyük çıkmazı bence daha önce hareket olması gerekiyordu. Yani dernekleşmeler yaygınlaşsaydı, İstanbul Derneği gibi, Bingöl ve diğer derneklerimiz gibi, Mersin, bütün dernekler, ben ayrım yapmadan söyleyeyim, dernekleşme olsaydı o derneklerin yönetimi o kadrodan belki derneklerin olduğu bölgede o kadrodan parti temsilcileri, yöneticileri, belde ya da il temsilcileri o kadrolardan oluşurdu. Bir kadrosuzluk var. Bir kadro, kimse kadroyu kendine dert etmiyor. Esas çıkmaz oradan. Birincisi bu. İkincisi, Zaza yurtseverliği hocam gelişmemiştir. Zaza aydınları genelde bizim gibi gerçekten maddi olarak fakir fukara. Zaza işverenleri ancak böyle bir kadroyla, mesela bu Cumhurbaşkanı seçimlerinde biz muhatap olabilseydik, seçime katılabilseydik ya da sık sık açıklamalarla gündem olabilseydik, ben inanırım ki şimdi 41 ilden daha fazla yerde örgütlenmişti. Biz meseleyi yanlış yerden başlıyoruz. Yani biz mesela Antalya'da bir il teşkilatını mı açacağız? Onun kadrosunu, onun o ilin masraflarını, kirasını, şunu bunu hazırlamadan öyle bir işe girişiyoruz. Ve maddi olarak yeterli olmadığımız için o giriştiğimiz iş de başarıya ulaşmıyor aslında. Bu noktada bir yöntemsizlik var, bir, ya bana sorarsanız bir lidersizlik var. Yani lider organize eden liderlik çok önemlidir. Hocam, şimdi ben bunları söylerken, ya bu cahil her konuda fikir sahibidir, bizi fikir öğretmeye çalışıyor. Arkadaşım, cahil olabilirim ama bak, ya cahil niye halimle cahil göre olasın kardeşim? Sen astronomi hakkından bahsetmiyorsun ki. Sen astronomiden bahsetmiyorsun ki. Kimyadan bahsetmiyorsun ki. Ana dilini korumak için, ana dilini korumak için, yaşatmak için mücadele veriyorsun. Bunun için profesör olmaya lüzum yok. İyi niyet yeter. Hocam, az önce İbrahim hocam söyledi. Yani biz şiir okumak için aslında bir araya geldik. Şimdi İbrahim hocam bir noktaya dikkat çekti. Geçen sene siz de çağırmıştım, siz de geldiniz. Burada Gaxan etkinliğini gördünüz. 100 kişi civarında insan gelmişti. Şimdi bu neden böyle oldu? Çünkü ben yapmıyorsam yanında da olmayacağım, destek de vermeyeceğim, paylaşmayacağım bu çalışmayı. Böyle bir yaklaşımdan dolayı böyle oldu birincisi. İkincisi, kabul edelim ki Dezapar'ın işi de kolay değil. Zazalar duyarlı değil. Zazalar AKP'lidir, CHP'lidir, MHP'lidir, HDP'lidir. Yani Zazalar o kadar dağılmış ki bu partilere. Orada bazıların çıkarı var. Bazıları da Zaza meselesini, Zaza dil ve kültürünü kendine dert etmiyor. Sonuçta misal ben sizi getirdim, sanatçıları getirdim, tiyatro grubu getirdim. Yakup Koçak gibi işte Ma ha yenî ma Zazay, belki milyonlarca insan tarafından dinlemiş bu şarkı sahibi olan insanı getirdim. Şimdi bu her getirdiğim sanatçının bir 100 kişi seveni olsaydı, takipçisi olsaydı zaten kendiliğinden ben çalışmadan salon dolar taşırdı. Doğru mu hocam? Yani partiden bahsettin de ya, biraz partiden bahsediyorsun. Bak, bana göre, evet, bana göre partinin kurulması erkendi. Partiye daha nerede, biz parti olma, daha derneklerimiz yok. Birliğimiz yok. Bir insan, yani binanın temeli hazır değil. İki kata göre sen beş kat bindirmeye çalış. Daha temel aşamasındayız. Yani o parti kurma işi yanlış olmuştur ama olmuştur. Yanlışlar olacak, eksiklikler olacak ki doğruyu bulalım. Onun için yani parti, ama bir tek şey var. Bir insan bir vazifeyi, bir makamı elde ettiği zaman o makamın hakkını verebilmeli be. Ha, vermeye çalışıyor ama hükmü o kadar. Çünkü ilkokul talebesiyiz hala bu mevzuda. Hep bunu söylerim. Hocam, mesela Cumali Karaman hocam güzel bir yorum yapmış. Biz konuşuyoruz, yorumlar da var. Ne diyor? Ne zaman ki diyor, biz geride, Zaza kimliği önde olduğu zaman, o zaman Zaza meselesi gelişir. O kadar. Yani şuna dikkat çekmeye çalışıyor. Biz ne zaman egoizmimizi bir kenara bırakıp meselemizi, davamızı öne alırsak o zaman gerçekten halkı da kazanırız. Ben maalesef bu işte az önce söyledim, bir imza kampanyasına başladık. Birisi diyor ki siz önce bu imza kampanyasında yer alanlar açıklama yapmadı, imza atmadı, oradan yönlendirmeye çalışıyor. Ya kardeşim, biz imzacılar zaten Cumhurbaşkanı profiline uygun değildik. Biz dedik ki siz parti, dernekler bir araya gelelim ki sebep olalım, bir duyarlılık yaratalım. Sizler zaten bu işi alıp gidecektiniz, biz değil. Biz o noktaya getiremedik. Sizlerin egoizm, her birisi kendine göre Zaza dil ve kültürünü bir köşesinde tutmuş. Herkes ben daha doğruyum, ben dürüstüm, ben daha iyi yapıyorum noktasındadır. Keşke herkes daha iyi yapsaydı. Bizim de amacımız bu. Ama biz kötü bir şey daha var. Burada bir şey söyleyeyim. Biz kendimizi öne sürdüğümüz gibi karşı gelenleri, eleştirenleri de kötü şekilde hakaret ediyoruz, suçluyoruz. O çok kötü. O yanlış. Yani şimdi mesela bu, sırf bu süreçte, sırf bu seçim sürecinde inanın, inanın en fazla eleştiri ve ötekileştirmeyi, ötekileştirme yaklaşımda Zaza davasını güdenler tarafından aldık. Misal isim vereyim ya. Mahmut Çağdaş kendi sayfasında paylaşmış, Erdoğan gibi okuma yazması olmayan biri imza kampanyasına fiyaskoya bilmem uğradı. O da olacak. Şimdi bir şey olmaz. Ben bir şey demiyorum. Eleştiri yapılsın da eleştiri böyle yapılmaz. Bizim o, misal, o kadar ilkokul talebesiyiz, ilkokul talebesiyiz. Hocam, bitirmeye çalışayım. Yani konuyu siz açtınız, tamamlamak için söyleyeyim. Mesela DZPAR Genel Başkanı, işte biri geçen gün Türkiye'deki ekonomik sorunları, ekonomik krizi, depremi ve bize seçimleri anlatırken ders vermeye çalışıyor iki tane cahil. Yani şimdi ya hakikaten bu kadar, başka bir parti olsa, Türkiye'de DZPAR haricinde herhangi bir parti olsa, Zazalar adına kim nerede bir cümle yazıyorsa hepsinin evini ziyaret eder, misafiri olur, çayını içer, muhabbet, güzel muhabbetle ayrılır. Şimdi böyle bir yöntem yok, böyle bir liderlik yok. Bana mesela söyler misiniz? Sırf federasyonun 20-26 tane derneği var ve yine bağımsız dernek kuranlar 10 tane dernek var. Ayrıca kurumsal olarak çalışan, ben çalışmasını salon çalışması olarak, bilimsel çalışmalar olarak çok önemsediğim mesela İstanbul Çalışmaları falan derneği var. Ya bu kadar dernek var. Kim yolsuzluk yapıyor, kim bilmem nedir, ne değildir. Bana ne kardeşim? Ben siyasi parti olarak bütün bunların derneklerini ziyaret ederim. Oradaki Zazalarla tokalaşmak için, çayını içmek için gitmem lazım. Bana ne kim yolsuzluk yapar, kim bilmem AKP yandaşıdır, kim bilmem MHP yandaşıdır, kim bilmem HDP yandaşıdır. Zaten böyle oldukları için bize O lüksümüz yok. Hocam, zaten böyle oldukları için biz ziyaret etmeliyiz. Zaten böyle oldukları için ziyaret etmeliyiz, kazanmak için. Evet. Yani mesela bu dernekler ziyaret edilse, çayları içilse en azından bir dayanışma olur, değil mi? Yapılmıyor bunlar. İşte herkes ben daha dürüstüm noktasında. Çik vacî, müsaade şima esto? He, kerem ki hocam. Yani tabii no mesele de zaf xorî ya, zaf giran a. Alîm bibî daha rind ê, nê programa rê. Ma wazîme reyna bême şîîranê xo, Fexrî abî rê ma şîîrê biwazîme, şîîrê biwanîme, program ma madem ki şîîr berxudar be to, zaf rindek kardo ra zon. Yani vatena to ez het to dir, fikrê to dir, ez ik to de hemfikir o yani. Yani ma wazeyme, milet haw vano ma şîîre wazeyme, nêso kam bî meyta de hîn wend. Xoca, ti raşt vonê. Ti raşt vonê. Ez heqeten wirde wirde, yavaş yavaş wazena siyasete dûr kurî. Çünkü mîdê ma xo dir bijim. Çünkü siyaset raşt qilêr o, çiyê de weş nîyo. Aynen, ama mîdê mi de ma zonê xo rê çiyê bikîme, zonê xo rê xizmete bikîme. Belê. Heqeten mîdê mi xilîyeno siyaset ra. En o semed wazen zonê dadîyê xo ser kom çi xizmet kerdo, biyarê piya qise bikirê, zonê xo qise bikirê, zonê xo ser qise bikirê. Şima kotî qisê siyaset de, heqê şima est bo, şima lemê xo deza par kerde, mi zî fikirê xo va. Ya, ya. Fahri Ergun, ma rê çend şîron, Fahri Ergun, tu ma rê şîr biwone, Îbrahîm Xoca zî ma rê dewam kirê. To, Fexrî abi, kerem kero, ma rê jû biwan. Eko nika kitabê mi îşte panc tenî vîcîyay, en sonê ci rind o. To fehm kerd, o zî mi to rê rişt. Nika jewna vîcîyeno, bonî no yo utya de macîr. Belê. No hadre o, nafin rind nîyo. Nameyê kitabî rind nîyo, nika rind nîyo. To fehm kerd? Nika nê kitabandê mi de ez hîrê beşî estê. Hîrê qisimî estê. Jew qisimo bi sifteyên aya bim. Yanî ma senî aya bê, ziwanê ma o beno vinî, mireno, ma wêr bivicîyê. O bîne evînî ser o yo, eşqî ser o yo. Qisimo hîrin zî ê bînî, güncel sorunî. Belê. Nika ez eminî ser o aya bim. Tede pancê ma. Aya bê la, aya bê, heme ca ra vila bê. Kotî de dimlîyê esto, ci resê yaxe ya bê. Vacê, çiçîyê to esto? Va, noy û noyê mi esto. Vajê, ê pêro roşîyenê, o ki nêroşîyo esto? Do şaş bo, bewnîyo to ra, qisa meşepikne ri ra. Marda xo ra şermayay, to dimlî kerd xo vîra. Tirk almankî museno, tirkîya xo zî domneno. Malê dinyay bidê ci, tirkî vîra nêkeno. Evet. Vacê winî ez weynena, ma dimilîya geyrena, 5% ma ancax dimilîda xo ya qisey kena. Nêza goş nayo kê to, Homay na dimlî dê to, ti dimlî vinî kerê, ney rê heqê to esto? Şar qandê coy mireno, gan û mal ra vêreno, helal bo mêrdikarê, ziwanê xo ya perreno. Ti layiqê nê halî yê, ê ki ê layiqê ê halî yê, to xo anto sere, coka ti ê nê halî yê. Kes to nêsinasneno, dimlî vajê şş keno. Zincîya to nêveşena, nefsdê to ya kay keno. Bance nê halî bance, çîta cinîya xo ance, qay malbat ra to ra jew do na bîpênzeyî nîyanco. Fina zî nê xocandê dînî rê maaş gênê. Her kes goreyê pêlekdê xo xo rê caya geyreno. Vîneno welata kam kotî di se keno. Kotî rind o, yana rind o, wahêrê fikrê beno, nê fikrê xo ci ame ci xo fekîya vaceno. No dinya de 170 mîlet esta vanê. Êk bênefsî yê, êk bindestî yê, tobe îna nêvanê. Zordest û dewlemenda ronaya xo rê dûzanê, kam kamî yo, hewn dir o, hemine vêşêrî ê zanê. Mengê winî, mengê wina ok anceno zano, milet esta xo hesîyaya, ez nîyancena vano. Beso şima rê bewnîyê xo û bewnîyê ma ra vano, şima rê bi kondêza da, ma rê bi koçika nêdano. Winî dûzanê ronaya bi ziwand û nehftê xo ya, ziwanê ma qedexe yo bi cehşdê may û zulmdê xo ya, kerm kerdo gandê ma winî weno zey maldê xo ya, xorto ki kermê kişeno beno mehkûm şino koya. Na neheqey ma ro kenê, xocayê dînî rind zanê, mehaş gênê na dûzan ra, coka rê çîyê nêvanê. Roja ênî xutbî ser o methê na dûzani danê, a dinî de mehaş çin ya, xocayê naylonî rind bizanê. Ya. Weş war be. Weş û war be, xoca Werce. Berxudar be abi. Belê, ti dewam ken yo qad Îbrahîm Xoca mi dewam ken, xoca. Îbrahîm Xoca wa vaco. Îbrahîm Xoca ma goş to serine. Tamam, ez jû vajî. Jû biwanîme. Azîz abi Acer, tabî meymana pêrûna rê zaf selam keno, hurmet xo ci rê ruşneno. Azîz abi rê, özellikle Azîz abi rê zaf hes keno. Ci rê hurmetê xo ruşneno, selamê xo ruşneno. Keko Ezîzî ercîyaye. Keko Ezîz raşta jî însanê zaf gird o, zaf girs o. Însanê maqul o, emegdar o, emegê xo jî zon ver de zaf o. Yanî xeyl kar kerdo. Kero çiman ser amê. No yer nêbî ya vindê. Ez naye biwanî. Kerem bike hocam. Waxt esto ke ez xeyalanê to ra nêxelesîno ra. Rojê ma yê rindekî ênê mi vîrî. Huyayîşê to, destê to yê zê pemî, porê to roj ver de bereqîyêne. Ma maşiqê jubîn bîme. Ma jubîn ra zaf hes kerdêne. Zê qulinga wisarî timî timî ma pîya bîme. Wext beno ke ez axuzarê to maneno. Wext beno ke olvazîna ma, hevaltîna ma qedîye qedîna. Wext beno ke destê mi destanê to ra cêrenê. Ti mi de huyna, qesey kena, zerrê mi de çîyê visîno. A wext zerrîya mi ginena to ra. Ez wazeno ke to zerrê zê verî zerrê xo kerî. Destanê to paç kerî. Ez zano ke na dinya mi rê mal û milk nêbena. Qe kesî rê mal û milk nêbena. Hama rindekîya, hama rindeka mi, ti Îbrahîmî rê mal û milk a, roştîya çimanê min a. Huyayîşê min a, ti na rindekîye ra heskerdene ra nêzana. En penîye de kamaxa merdena. Di metroyê kefen kura sowa de bena. Ax, zerrîya mi. Ay, honde. Ti wes û war be. Ya. Xoca jona dewam ke. Şîrê. Ya, dewam ke. Tamam. Ax yare. Destê ma jumîn ra nêbeno. Ti bê mi, ez bê to mireno. No eşq Leyl û Mecnûn ra vêreno. Ti mi rê, ez to rê bibermîme, yare. Wisar amo, gul û sosin vejîyo. Roja şarê aşma tîja ez hêlîyo. Nêzano ê ma qey sîya nivîsîyo. Ti mi rê, ez to rê biberbîme yarê. Dinya di rojî ya, dima merdena. Heskerdene îsanan rê derman a. Na dinya de ge huyna ge berbena. Ti mi rê, ez to rê biberbîme yarê. Hîsirê çimanê ma kewtê têmîya. Eşqê ma rê axwe bîya zuya. Teyr û turî ra pişka ra veng birîya. Ti mi rê, ez to rê biberbîme yarê. Îbrahîm da çokanê xo ra, va ya Xizir, ti roja tengê de bibê hazir û nazir. Rindeka koyê Bîngolî rê bibê sitar, ti mi rê, ez to rê biberbîme yarê. A ji honde. Nika Îbrahîm Xocay. Ya. Ti weş û war. Îbrahîm Xocay zaf eşqî ra behs kerd. Ê mi zî derdê mi zî ma aya bê dîye, ez ha bire ma rê, zek ma rê heqaret kena, xo rê sifte heqaret kena ke ma belkî zincê ma biveşê. Belê. Zincê ma nêveşenê. Zincê ma nêveşenê. Çirê? A kîna kerda ke kerda bi ma, soxîn kardî resnay astandê ma. Hendayê bindestey û nê zilmî dima, heyfê ma hewna aya nêbî ma. Rind rakewo se kes aya beno, rind veyşan bo se nanê xo weno. Muya şarî çewt bo, sî varneno, dimlîyo hewna hewnî vîneno. Çirê nêvîno ke heme çî ray do, keso bêkar û veyşan nêmendo, qoricîya hemin cezayê xo werdo, qaxû nêmend, cora hewn de mendo. Kerba ra ez a nêza se vana. Dirbeta qena fina zî vana. Oyo çi hal de kor bîyo zana. Hewnê bênamûsey çirê dama. Wexto ke hewnî ra aya beno, tersa ra xwu çorşme nêweyneno, aseno, senîno, veng nêkeno, o ke zana kes finê mireno. Ma finê nê, 10 finî mirenê, dûzanda tirkan de helisîyênê, namey ma nêdanê, nêsinasnenê, fina zî zincê ma yê nêveşenê. Se kera? Belkî biveşo zıwandê xwu rê ma wêr bivicîyê. Belê. Evet. Weş war. Ez ji ma ra jo şîrê xwu biwanê, derdê macîrî de. Eger destûr şima esto se. Ya, ya, rica kena. Kerem ke. Ma vatî namê kitabê mi zî uca ra yeno, Waştî Macîrî. He, Waştî Macîrî, weş vata. He. Gwên şîrin a, rî germin a, hemwelatê min a. Esmer gewr a, çim guzel a, waştî ela, keyney del a. Sîng sipî ya, mi xurdî ya, bêrîyê mi ya, zaf ercî ya. Gili derg a, altun zerd a, mi xur berda, şarî rî derd a. Ti von vora, burî qeyton a, çi von xon a, day qirbon a. Lew tenik a, qal şenik a, pispelik a, nazon kina. Pirnik berz a, zerri lerz a, çi von ez a, lez û bez a. Dest bazin a, qal gazin a, rindê min a, cigêr min a. Yo da cîr a, kevon lîr a, waştî macîr a, waştî macîr a. Ay. Nika şima hemin zerrî ser o, aşqî ser o wend, ez zî jewê aşqî biwana. Eyb o lo, şewe no ez a lej kena. Rind beno. Rind beno. Heta wexta mi tew nêdî, hende xasekî delalî mi dî, çimê sîyayê boşikinî hendayê ûmişê gandê sipî bî. Ya şara sîyaya ki ser o, hendo ki weş ameya ci ro, filfilê şar o bi janga ser o, qayîl o kes nay biremno bero. Şar ser o şane toqê porî, milayê mûrekê zerd û morî, pistinî girotê qumçanê sûrî, şeytan vano tewrdê qumçana bûrî. Qumaşêndê kuhûy û gulikin ra, fîstano xîloj deşto dayo xwu ra, mîyane girê dayo çîtênda sûra, kulêmekî kay kenê zeydê estora. Serrê ci 70î 80î ser o, sersîda darda henalêri ver o, bîrdê Elîdê Hec Elîya ser o, ûmiş beno çendi çalim bikero. Hendayê delal bî, methê ci mi da, çîyê vêşî nê, hewna kemî va, hendi serrî vêrdî, ti mi vîrî da, name Lamîa bî nika kotî da. Ya? Belê. Berxudar. Weş war. Yanî na Îbrahîm Xoca dora mi. Erotîk ama çîyê nêbeno. Zewj ez vajî, madem. He. Vace, vace. Rindeka, ya, rindeka Gimgimî. Gul sosina koyê Bîngolî. Sosina wertê awa zîyara. Mendeka wertê velgî, marşinga wertê gonu telya, gizêra beroja, turpa xozanî, eşqa zerrê mi, tirşika axpînî, îçoka hopike, zilxençera hêgayî, toptopika verojî cêrdî, aqil û fikra mi. Mi ti zerrê xo de dawe, kerda qefsingê xo uja vinde. Hem qelbê mi de, hem çimanê mi de, lê mi de ze koyê Bîngolî rindek a. Her çî ra ravêr a, cayê to zaf berz o. Qasê zîyar û dîyara to ra hurmet keno. To ra hes keno. Kesreta zerrê mi. Can û cigera mi. Ez hîtan merdene resmê to ze teverik xo de çarneno. To ra zaf hes keno. Rindeka welatê mi, rindeka koyê Bîngolî. Nê kilam, nê şîîrî çend serr ravêr mi nivîsnê. Yanî 70 serr ravêr nivîsnê. Ti weş û war bê. Nika zewzî vacî, ez zî eşq ser o jêrî biwana. Teslîya mi kewt. Teslîya mi kewt, yanî umîdim bitti. No çend wext yo ray pawena. To va ez a şina û yena. Roj roj ez a heleyena, Teslîya mi kewt, ti nîna lê. Cuxto ti şiya dem wesar bî. Bew heleyê awî ber bî. Germey qedîyê êdî serd bî. Teslîya mi kewt, ti nîna lê. Ray pawitiş xeylê zor o, teklemeyê yenê mi ro. Bewnî sipe beno poro, teslîya mi kewt, ti nîna lê. Heta bi heta ez pawena, nêbeno, to ra nêbena, çend dûrî ya, tew nîyasena, teslîya mi kewt, ti nîna lê. Ney rê gan damiş nêbeno, gunayê gawirî mi yeno, ez nê asin bo teqeno, teslîya mi kewt, ti nîna lê. Çimê mi rayano mendî, saqan di taqet nêmendî, mi ro gêrîyay xet û bendî, teslîya mi kewt, ti nîna lê. Ya. Ti weş û war ib, maşallah. Weş. Tesîlê tu mekuro înşallah yayina lê. Mi va rindê tu ser ez bîya evdal, ti keyneka rinda delal, hesir çimon tu qey yenî war. Asma lolo laco, lacê may xwu, şima mi zaf, şima ra zafîn dest nêkerdi xwu, duşmeynî zî yew çî hesibnawo xwu. Mi va asê min a bejin berz û derg, sînê tu sê merga çiqer, tey tê çerey nibî ser ger, înşallay yin pirnikan ra bîyer. Asma laco, lacê mayo pî xwu, şar tu vînen sê yo gayê xwu, ti tim veng reseynî bend û layê xwu, sey tu zî niben, tu qey dest nikenî xwu. Mi va asê min a çim sey, hesir çimon tu çay niqedîyey, derd û kulan ma ser cemidîyey, zerrê inî macîr cîran tu ser helîyey. Asma laco, lacê lajan, şima mi zaf vînên ercan, la burê mi rind kilê çimon, şar ez gureta şima nidan. Mi va lê lê asê gili dergê, lew tenikê, qal giranê, qalin vayê, Humay dayê, şar xwir guret û ma xapînayê. Asma laco, lac xapînek, zaf pê xwu hêtî min a mek, mi ra hes kenî se mevajî pê fek, herundê vate û qalê xwu dek. Mi va lê lê asê, suret tasê, ez zer kota tu sê Ehmedê Xasê, lê lê rindê gerden xasê, ez ehend bermaya çimê mi masay. Asfa laco, laco, lacê Zazon, şima û Kurmanc, emo, şima û Kurmanc, emo Emza, Goran û Soranî zî, Lorî zî Xalza, ez pê şima sarê berz a. Mi va asê kom tu terkna bû macîr, şar erd ma werd û bîyo sey xinzîr. Çirey zî nibenî mird inî xwey zî. Welhasil, itya de neşke tam biwonî rê şîrê xwu. Weş war bî. Xoca Îbrahîm. Wel, kerem. Pers ona ya, vana qey şaîr ma û ercîyayî, wayîrê şeş hot kitaban, Fahri Ergunî zî belkî raşt keno. Merdim esto şîr nusenê, tey embazê ez sirasnena, ez zaf embazan ra program virazen. Ew şîranê xwu çekû çekû ezber kenê, aw xwu de kenê, tamam. Ha, zaf rind. Ey zaf rind eşkenî biwonê, ezber biwonê. Ha, ez ezber nişkîno biwanî. Ez aw xwu de nîyo. Ez mesela yo çî yeno, yo sinî yo eşq yeno, ti yo çekû nusenî dewam kena. Bacê zî ez mono ci, neşkena biwonî rê. Ezbere nêzon. Yanî ki dora ma mi ez di tene vajî, pê do abê mi vajim. Vajî. Dorê te ameya. Na zerzele de şaîrê welatê Dêrsim ê ma. Belê. Mehmet, Mehmetê Dêrsimî. Ma vajî Mehmet Yıldırım. Na zelzele Hatay de, ya, şehîd bî. Belê. Seba de mi na çend çekû nivîsnî, ay biwanî. Kerem ke hocam. Tabî, yanî emegê dey zonê ma ver de zaf bî, Mehmet. Ez to rê bimrî Mehmedê ma. To dima qomê Dêrsim sîya girêda. Xeyma sîyayê eşt koyê Munzurî ser. To rê berba dar û kemer. Dizdan namê to kerd qeder. Ma rê lazim nîyo cenet û zurêker. Suyarê biwendinê dakilanê ma. Zonê dakila, zonê dakila ma sey mend. To ra tepîya Mehmet, zîyar û dîyarî to rê sitar bê. To dima berba qomê ma. Ez to rê bimrî Mehmedê ma. Nam seba de nivîsnaybî. Ti weş û war bê, cay Mehmedê ma. Yanî, îta ma, ya, îta ma rind ard, yanî ma ard xo vîr, seba xo vîr dayena de. Allah rehmet kero. Ya. Heq cay ci wertê gulan kero. Xanimek zaf însanê de baqil bî, rind bî, zonê maya xo ser, zonê ma ser zaf emeg da. Waştî çîya bikero ama zelzele de şî. Raşt vanê. Akademîsyenê Zazan de zaf ercîyayî û zaf cîyat bî. Heqeten, seko tu va zaf şîr zî seba ci amê nuştî, serê ci amê nuştişê şîrê rind ê. Demek ki xoca ercîyayê, eger ki çi seba miletê xo, seba şarê xo kar û gure ver çiman, kar û rind bike, kar û ercîye bikirê, şarê ma warê çi vijêno. Ya. Jû şîrê de bînim wanî. Bore, kerem ke. Sevkî ya zerqê şodirî, deyax bide mi. Xerîbî zor a, îlam heskerdena çêna şarî her çî ra zêde zor a. Wayîrê hard û asmênî, deyax bide mi. Reyna bî laser, hêsir şonê çimanê mi ra. Na kamaxa xerîbî de canê mi werd, emrê mi qedêna, canê mi poyna. Ya wayîrê zîyar û dîyara, deyax bide mi. Ma hardê bav û kalê xo ca verda. Ma zonê ma û pîyê xo ca verda. Ameyme welatê şarî, karê şarî, çê şarî. Perê xo gonyo remo, huyayîş xo vera kerdo ma îta. Xizirê roja tenge, ti kotî ya, kot menda, deyax bide mi. Na jî honde. Ti weş û war bê. Ti weş û war bê. Berxudar bê. Îbrahîm Dogan. Ez jû verê biwana, ez jû verê biwana daha ma biqedîn. Biwanê rê ma guştarî kenê. Ronişte, yani oturan adam ha, ronişte. Ya, ronişte. La worzi, worzi, la worzi xo ser, bi roniştişa kar nêşino xo ser. Hele bonî xo ver û xo peynî ra, havilê nêkerd ma êdî dihî ra. Kanî nameyê dewandê to? Kanî nameyê sûkandê to? Nameyê Rihayî kerdo Şanlî, Siwerege qey bikerê Namlî. Ma Namlî bî tepîya, mijarê ma pêro qedîya. Veyşan mendî bûrê Şanlî, teyşan mendî bişimi Namlî. Qetîne kerdo Narliqaya, Qetînij kerdo Ortaqaya, hewlîna ki ma rê kerda, nameyê belaşî nayê ma ya. Çend gencê ma fakulte de, çend fabrîqey sûk û çorşme de, fabrîqeyê ma qehweyê Îboy, fabrîqeyê ma parqê Lezgoy. No zî ma rê bol o, ma tim va halê ma hol o. Ma şukur kerd, ma nêva bide, cora jewa ma nêbî dide. Cuxto ke ma şî Enqere, Îstanbul, çimê ma abîyay, aqilê ma zek bi bol. Banê weşî, banê weşî, rayê dûzekî, merdimê zanay, keynekê xasekî, sûkê girdî, fabrîkayê dergî, mi nêdî parsekê nêweşêndê nezdîyê mergî. Axa çinyo, şêx çinyo, çinyo cendirme, tayînê îna hemini veto Homayî kişta ma. Ez û marda xwu ya ma kewtî yalîyê. Zek ma binişê qanatlî xalîyê, no debdebe, na dewlemendey çi rê? Maya mi vindet, va oxil wa nê nêmirê. Heqîqeten no raşt o. Yeniköy de, Îstanbul de ez û marda xwu ya ma Sêwreg ra amebî, uca de Yalı Înşaatîyê bi, Kemal Ilicakî bi. Ez û marda xwu ya ma kewtî yalîyê, zek ma binişê qanatlî xalîyê, na debdebe, na dewlemendey çi rê? Maya mi seva zanê, va oxil wa nê nêmirê. Mi va çi rê anê? Ê va oxil va nê yaşamiş benê, heyfê nînan. Va ma xwu rê bimirê, ma zaten sıkıntı de. Va wa nê nêmirê. Ya. Berxudar bê. Çima ke. Ti weş û war bê, maşallah. Îbrahîm Xoca, tu ma rê çi vanê? Wulay ez şima rê se vajî, berxudar bênê. Emek şima zaf rind de, weş bî, yanî emegê de rindek o, xizmetê de rindek a. Şaîr abê mi zaf rindek ard ra zon, zonê dakilê. Ez wazeno ke her kes zonê xo ra wayîr bo, zonê xo qesey bikero, zonê xo de çî binivîsno, zonê xo de eşqê xo, sewda xo, hêsirê çimanê xo, edebîyatê xo ra wayîr bo. Çunkî no zon ke esto, edebîyatê nê zon jî esto. Estikanê xo ra, tanikanê xo ra, kamîya xo ra wayîr bo, ez naye vano. Belê. Ti weş û war bê. Allah to ra razî bo, Homa to Allah to ra razî bo, Heq to ra razî bo. Ti weş û war bê. Ma zî da. Înşallah. Destê lêw keno. Înşallah. Înşallah tu zaf bicuyê, eger kî biqamîyo, ez, hanî, ona eşkera vono, eger ke ez bibî na rey daha organîze yo gure ma beşkî bikerê, gaxanê Antalya reyna zî dahana rind belkî bena. Înşallah ez soz medirî ama eger kar û gurê mi rast bêro. Înşallah, înşallah. Gaxan Kormişkanê ma pêrin o. Belê. Yanî sponsorî bikerê, ê kî durumê xo rind o, raşta jî yanî pe dest xo vicdanê xo ser nê, seba kamîya xo, seba na serê ser, na şênatîye, na Kormişkan, yanî bayram, na rindekî virazenê zaf en rind ma wazêmî ma jî bêmî yanî. Înşallah xoca, yanî zanê seba ez amêne par, ez amêne, ez raye ra bîyo, a roj nêrişto ci, ez Gimgim de bîyo. Azîz abî zano. Belê. Nişkîyo, baxa çim bîye, nişkîyo bêrî. Ti weş û war. Berxudar bê. Xoca ka çîyo zaf muhîm ew ki Zaza hetonê ki xo memusnê salon de, salon de sohbet, toplantı, tartışma, eleştiri, öz eleştiri, şiir okuma, sanat, çoluk çocuğuyla bu müzik, kapalı, müzik, müzik. Evet, kapalı salonlarda tartışma, sohbet, sanat, imza günleri, biz bunlara alışmadan kesinlikle örgütlenemeyiz. Bunlara alışmak zorundayız. Altyapı. Ez bîya ti, ez bîya ti, ez bîya ti, gêrina xwu. Erdî Dêrsim de, kuçanê Sarcon de, koyê Çolîg de, gêrina xwu. Weş be. Ez bîya to, ez bîya ti, ez bîya ti, gêrina xwu. Xwerê tarîx de, qeley Palî de, gêrina xwu, gêrina xwu. Ez bîya ti, ez bîya ti, ez bîya ti û gêrina xwu. Çêm Murat di, şîp Dîcle di, ez bîya ti û gêrina xwu. Gilon asê xwu gêrina to, ez bîya xwu, ez bîya ti. Hetanê mi xwu dî, ez kewta erê, eywax ti hin bê, bê, besa na macîrê. Ina şîrê mi muzîkê ci zî esto, jo embazê kurd wenda. Şima weş û war bê. Eger Fahri Ergün Xoca tu mar çî nivanê se, ma programê xo ewro tamam kirê. Çimandê mi ser, Allah to ra, Homa to ra, Heq to ra razî bo. Îbrahîm biray rê zî bol sipas kena. Ê ki ma goştarey kerdî, eger ma çîyê şaw biresno îna se, kaşka yorumandê îna de ma zî, îna zî fikrê xo bo, vatê kotîyê ma raşt o, kotîyê ma çewt o. Yanî merdimo aqil, merdimo însafî nê gerek nêvaco heme çîyê ma raşt o. Kes nêşeno ney vaco. Merdim xeta zî keno, normal o. Yeter ke zerrî ra bo, samîmî bo, hesab bin de çinê bo. Nika, yanî, merdimê aqil bîyayîş sadece bes nêkeno, samîmîyet bes keno. O zî zamanla vicêno, ama umîdê mi esto, ziwanê ma do nêmiro, zey Laz û Çerkeza o do vinî nêbo. To fehm kerd? Ma do zî nê xetayanê xo ê ke na mewzû de hemin ra, partî ra, dernega ra, hemin ra kam kotî de beno se, her kes gorê anlayîşdê xo, gorê seredê xo, gorê fikirdê xo vano, ê zî şarê ma yê. Yanî embazê ma yê, ê zî Zaza yê. Hukmê ma hendayên o, ma do yewaş yewaş înşallah ziwanê xo bireynê. O do vinî nêbo. Hemin rê sipas kena, o ke ma goştarey kerdo, çimandê mi ser, hadê şewa Allay xeyr bo. Weş war. Şoy şima berxudar bê. Berxudar bê Îbrahîm Xoca, reyna zî înşallah yona bindarîyê zonê ma, şaîrê ma, ma hema yenê pîyetê. Embazanê bînan. Înşallah hetanê jona rey bimanê weşî de, şima weş û war bê, hetanê embazê ke ina saetê de ma temaşe kerdê, seyr kerdê, nuştê xo nuştê, çîyê pak û raşt, rind nuştê. Şima pêro weş û war bê, şima pêro yew bi yew zaf ercîyayê. Şima pêro pîya aşiqê zonê dayê xo yê, mayê xo yê. Qirbanê şima benê, şima bigurînê. Ya, meymanê ma, Yezik meymanan, pêrûna meymanan rê zaf selam ruşneno. Reyna Varto ra heval ma, reyna şaîrê zonê ma Gürsel Sarkaş esto, meymano. Herî zaf selam ruşneno. Ê di kitabî zonê ma de vetî. Weş û war bo, emekî de zaf bo. Aye ra, ya, bütün embazan rê îta ra selam ruşneno. Weş û war benê. Goşdarî kerdê, ma sey kerdê. Tam se keno se qandê xo keno, qandê marda xo keno, qandê mêrasê xo keno. Kam se keno se. Ez qandê xo kena, qandê macîrî, xatirdê to, xatirdê Îbrahîmî nêkena. Ez qandê nefsê xo kena, xururdê xo kena. Pêrûna rê selam ruşnêmî. Şima weş û war bê, şima weş û war bê Îbrahîm Xoca, pêro sêrwanê ma, temaşewanê ma weş û war bê. Qisûrê ci monê ma neşke telefon de, ma vajî kî nuştê eynon pêro, selamê eynon pêro biwanê. Heqeten ma hanê lazim o nê gure çi bikirî, bes telefon qijkek o, wirdek o, merdim neşkeno pêro vatanê eynon biwanê. Wa qisûr ci monê, ey pîyer sozdar zonê mayê xo yê, dayê xo yê, no semeda ma seyr kerdê, weş û war bê. Şima zî bimanê weşî de. Bimanê weşî de, şima ser.